Ini bakalan aku baca setiap. Halo guys, temenin aku buat beresin kamar aku. Jadi sekarang jam 17:07 aku mau beresin kamar aku yang super duper berantakan banget. Dimulai dari kasur aku sebelah sini, terus meja aku sebelah sana yang sering aku pakai, dan di sebelah kanan ini ada drawer aku, dan di atasnya itu ada kayak organizer random. Taruh situ karena aku belum punya space buat nyimpan barang-barang random aku di sana. Jadi sementara aku taruh di atas drawer aku situ. Dan aku mau beresin ini semuanya.